that teungku tamita donya nyoe. Bak tamita péng tula calo meuteungeut teutan, tak kubah inoe lam donya nyoe. Mumang geutanyoe. Trok sakét makét, teurab-rab siteungoh maté teuh bak tamita péng. Ah watée maté kai cok keu gob. Sakét teungku até teuh. Mangat bék tinggai inoe bagi kubah bak Allah. Man bék kukubah keu aneuk, kon harta geukubah keu aneuk, ileumé. Na harta cok aneuk intan u dayah, bah habéh péng ubé habéh, sampai malém aneuk teuh. Hana yum teungku péng, watée tangieng aneuk teuh peubuet agama gob. Hana meuyum péng, walaupun até tajak peubuet, até tapeubuet jih ceuh-ceuh nyan teukadang barô tamutang péng. Watée ipeugah yum kitab seungkak lé dada teuh, teutapi óh watée tangieng jih, iseumeubeuet. Nyan sang-sang donya nyoe teuh. Nyan nyang teungoh rasakan ureuëng nyang telah berhasil membawa keluarganya untuk mengenal Allah. Jadi putra nyang na takubah keu akhirat, artinya pakai ata nyang kana nyoe keu akhirat. Tapeugét rumoh rayeuk, taundang syedara teuh beuseuring. Meunyo syedara geutanyoe ureuëng gasien, beuna kama khusus, beusaban ju teumpat éh, lagée tabloe keudroe teumeunan beugeuéh syedara teuh. Tayue éh lam rumoh tanyoe. Neuwoe keunoe, ha, tapeugét khanuri mingguan, khanuri keuluwarga tanyoe kan jeuet. Tapeuseunang aneuk gobnyan, tapeubahagia keuluwarga gobnyan. Nyan meunyo lagée nyan tapeugét rumoh minggu, ha, hana peue-peue. Meunyo lagée nyan tapeugét rumoh lé geutanyoe, insya Allah. Berarti rumoh tanyoe nyan kan donya, untuk tamita pahala, untuk berteduh orang-orang yang membutuhkan bantuan, orang yang membutuhkan teduhan, untuk berteduh orang-orang yang dalam kesusahan. Nyan jeuet. Taduek geutanyoe. Apapun nyang geutanyoe dapati bak uroe nyoe, tanda gét ngon hana, alamat jih pat. Lheueh na tanyan, na toe tanyoe ngon Allah? Toe. Meunyo toe, lanjutkan. Lheueh na tanyan, na toe tanyoe ngon Allah? Han. Meunyo hana, tinggalkan. Makna tinggalkan peue tabah? Kon. Usahakan untuk lebih bermakna supaya kamu dekat dengan Allah. Sabab ata-ata nyang geubri lé Allah Taala nyan, nyan modal geutanyoe untuk toe ngon Allah. Tapi lheueh na tanyan han toe, teuma nyang balek bak Allah. Ha, taban tu nyan bèk salah ambo. Ha, meunyo hana tapeugah lagèe meunan, rhom kali-kali salah. Ha, tanyoe tagohlom tameukawen, na taibadat, lheueh na peurumoh meutabeuet hanjeuet lé. Nyang kiban, peue kucuri keudeh, bèk. Jeulamé hai pulang lé. Kiban nyan, eh? Nyang meunan. Ha. Berarti tapeutimang lah. Tapeutimang beujeuet jih nyan keu ngon geutanyoe meurumpok ngon Allah. Untuk mita ridha Allah. Aneuk geubri keu geutanyoe lé Allah, nyan lheueh na jih kiban tanyoe ngon Allah Taala. Peue toe ngon jih tuwoe keu Allah ataupun toe ngon Allah lheueh na jih. Nyan meunyoe toe ngon Allah Taala lheueh na jih, pertahankan. Meunyoe teukeudi hana, peue tatanom keudeh, bèk cit. Kiban cit, arahkan aneuk nyoe beuna dalam keubajikan. Arahkan aneuk geutanyoe nyan beumeungeunal apa yang diperintahkan oleh Tuhan. Nyan tanda meunyo ka deuh lé geutanyoe tanyan bacut-bacut, meunyo ka mulai nyan bèk tapiôh. Meunyo han sép ngon tamita lom. Bèk tamita ngon nyang tukang. Geutanyoe teungoh tanoh adab u akhirat. Ijih u Israel adab nyan. Pat cocok. Baru 5 uroe tahadab keudeh u Meukah. Ai paksa tanyoe hadab keudeh u Israel. Nyan dah hana ngon hana peue. Berarti tanyoe han cocok, meunyo hana ék taubah jih, nyan han cocok tameungon ngon jih. Hana cocok deungon tawoe u akhirat. Tapi meunyo lam donya nyoe sahabat, bèk tameupeuke. Bèk teuakheun. Teukeudi na ngon tanyoe han cocok, tapeukaya beuet hai jak. Ha, jak bak jeumai peugah hana jaga ai. Atau peugoe. Ha, nyan peue teuyak duek bak geutanyoe, ya. Minah. Bèk, bèk, bèk inoe. Pakon ika nyan kiblat keu Israel. Bèk, bèk keunoe. Hana. Meunyo sayang keu ngon jak tueng lah. Jak u rumoh. Uroe Jumaat, poh 11 bukan nanti u rumoh jih. Meunyo hana ibadah jih, lakèe bantai, geutanyoe. Bèk rugoe jak cok. Ha? Hai tacok sabe-sabe di malam Jumat bèk tapuwoe rumoh. Intat u meuseujid. Ngatô bak ija. Hanjeuet tapeugah hai taintat sabe-sabe, hai tajak cok sabe-sabe. Pakon? Itulah perjuangan geutanyoe. Etna perjuangan geutanyoe uroe nyoe. Kalau kita bersahabat dengan dia, jih nyan ka tapeugét keu ngon geutanyoe, kok bisa geutanyoe ridha teuh ngon geutanyoe itamong dalam neuraka? Hana weueh teuh. Watèe inoe lam donya bèk ôk sakét ka tajak saweue. Watèe meunyoe-nyoe jih nyan ineuôt lé neuraka, teuh hana soe tulông itunggu. Harapan ijih imeungon ngon geutanyoe kiban cara jih bèk rhot lam neuraka. Geutanyoe pih bèk rhot, maka tamumat-mat ngat na keukuatan. Watèe tanyong deungon geutanyoe ka toe deungon neuraka, tamat bak jaroe, hai bèk keunan, apui nyan. Ka peulheueh keuneuk grob, bèk ka grob maté keuh. Bèk treuk meunoe watèe bang ka toe neuraka tatrom, ngat bagah trok. Dang keunoe ngat kutrom. Meunyo ka katrom, katrom beulupah, beudôh lam syeuruga. Kana lagèe ureueng budok akai. Ha, meunyo peubuet desya bèk tanggong. Etna, teungoh uroe kiamat teukeutipak lé malaikat beulewat lam syeuruga. Keupiké geuh nyan bola 12 paih. Beutoh jaréng gol. Pane nyoe meunan. Nyan haba ulok-ulok. Hanjeuet lagèe nyan. Boh ka. Selanjutnya neupeugah bak geutanyoe. Putra neupeugah bak geutanyoe, setelah mendapati kematian, di saat kematian nyoe ka terjadi, fa innal mauta qad hadda kullu juz'in. Hai syedara meutuwah, watèe ka meuninggai geutanyoe, nyan ubena anggota geutanyoe nyan hana beurlaku. Ha, hana bergerak. Hatta terpisah. Nyoe sendi-sendi tanyoe teuturot. Nyang keujeuet ureueng meunyoe teukeudi ampan meuninggai geuh, ha, geuyue cok jaroe kan. Nyan ban meunyoe meuninggai keu geutanyoe nyan. Nyan ban meuninggai nyan geuyue beuet jaroe. Meulhèe geuh. Ha, meunyoe na ureueng hana geujak beuet, geungieng, ha, bunyi geuh. Lalu begitu nyan tapeulahraga manyét atau pernapasan. Mama anggai, anggai, anti nafas. Nyang geuyue lam kitab, ha, geuyue cok jaroe nyang meunoe geuyue lipat. Ubé-bé jak meunan. Lhèe geuh. Óh lheueh jaroe rot nyoe, lagèe nyan cit, ha, beuet keunoe. Óh lheueh nyan geuyue beuet lagèe nyoe. Ém jeuet meubeuet. Hana payah tajak upah dah. Ha, bèk teuh beumeunan. Tacok manyét tapeudong. Bèk meunan kok geubeuleut lom tu. Ada wajah deh. Teungoh tapeugah-peugah jaroe meunoe. Ha, peugah-peugah. Hai, nyang brat-brat that sakét di kau, ha, sakét ni. Óh lheueh gaki, ya. Ha, gaki, ya, teupat lagèe nyoe. Ha. Bri peudong lé peumeunoe. Bri lipat. Ha, bri lipat. Ha, meunoe lhèe geuh. Óh lheueh geuyue peukrab keunoe dada, geuyue cok. Ha, ka lagèe nyoe, ha, geuyue peukrab, teuôt keunoe dada. Ubé-bé item krab. Teuma nyan hana rencana plueng lé, geujak hana krab that. Keupeue gata nyan ngat memudahkan até teumanoe manyét. Até teumanoe treuk nyan lé ureueng nyang teumanoe mudah, adak geupeutrok ié, han meugampi, hana sampai payah gak culok lam jaroe. Meunan cit lam lungkiek pha nyan adak geupeubuet nyan geupeubolak-balik mudah. Pakon? Hadda kulla juz'in. Di saat kematian itu datang, maka persendian itu terpisah. Watèe meupisah nyan keuh jeuet kreueh. Hana hubungan sapeue, karena hana berjalan lé darah. Ha, nyan meunan óh watèe ka meuninggai teuh. Keupeue teuma tuboh tanyoe kuat that, keupeue tuboh tanyoe ceudah that, meunyo ka meuninggai teungku hana peugah lé. Abéh. Abéh cerita. Raban, raban manyét inong manyét agam. Raban. Ha, manyét inong manyét agam teutap geuyue nyan. Oh, teukeudi, meuseu teukeudi meuninggai ka treb. Até tangieng memang ka cekam. Nyan geuyue cuba. Tapi bèk tangieng ureueng murot. Awak tangieng teuh cekam nyoe, nyan ka meugilah urat ti beutupat. Bèk. Ha? Nyan geuyue cok minyeuk, ha, geuyue cok minyeuk, bacut geuyue boh. Ha, geuyue boh minyeuk tangieng. Nyoe inoe geuyue boh minyeuk. Ha, geuyue boh minyeuk inoe. Óh lheueh geuyue boh inoe, ha, geuyue ci beutupat. Ubé item. Meuhai item krab lé keunoe, hana masalah. Inoe ijak ka jeuet. Ha, nyan tata cara. Peue nyang payah talakukan pertama sekali di saat takalon ureuëng ka meuninggai. Nah, oleh nyan geuyue peuduek sesuatu nyang brat. Bèk batèe neupéh. Ukuran geuhon-geuhon 0.5 kilo lah. Geuyue peuduek inan bak pruet. Di ateueh pusat, ataupun u miyueb pusat bacut. Keupeue? Bèk keumbung. Bèk meuangén. Sabab treuk nyan angén nyan teutap jitamong rongga jih. Dan tujuan geuyue pakèk nyan nyang keubeue buet ngon iteubiet kotoran-kotoran nyang teusisa. Bèk até tateumanoe manyét teuh, karena keujadian. Até tateumanoe manyét hana habéh-habéh kotoran bak tuboh geuh. Ha, iteubiet lé lom, iteubiet lé lom. Bèk hék that. Ha, nyan begitu lheueh meuninggai, ka pasti ka lheueh bèrèh-bèrèh nyan cok mé bak teumpat peusuci, jak peusuci lé. Óh lheueh nyan baru peuduek sesuatu nyang brat, nyang brat bacut. Ha, keupeue? Singoh beungoh nyan ka abéh teubiet, meunyoe tateumanoe singoh beungoh berarti ka abéh teubiet. Ha, nyan tujuan, faedah. Kiban? Setrom, masa udép, kan, tu baca lah. Setrom, masa udép kan setrom tu. Ya. Ha, kita ada puluh empat siblah badan yang ka cekam. Jaroe-jaroe tu ka kreueh meunan. Até meuninggai tu lagèe nyan cit, ya. Kadang ketika meuninggai ka lôn ngieng lah. Ha. Ada ureueng ngieng, ha? Ha, citèh lé. Meunyoe teukeudi na, tacitèh lé. Artinya, meunyoe teukeudi han ék, han jeuet, bèk. Meunyoe teukeudi han jeuet, bèk. Ha, hai dum até udép ka han jeuet keu peucekam, meunyoe teukeudi teuh kok putôh teuh ka. Ha, bak tateugon lé geutanyoe nyan sakét ka han geubi. Ha. Kiban? Hana miet lé, nyan hana miet lé ka keu lagèe nyan. Ha, cuman tapeugèsè bacut, nyoe mantong tapeugèsè, bèk rapat that. Sabab nyoe lipék-lipék nyoe ka payah peutrok ie, ya. Ha, lipék-lipék artinya lapisan-lapisan nyang na lam iték, beu tamong ie. Jadi tapeujareueng bacut ilèe, singoh beungoh até tateumanoe ataupun até tateumanoe siat treuk, ha, bisa bergerak. Nyan bèk ka trép mandreue, bèk malam nyoe meuninggai. Ha, singoh beungoh nyan baru tapoyak göt-göt nyoe. Nyang göt-göt nyan meusti jaroe ka meunoe. Ha. Dia meunoe. Sigohlom. Di atas ka meuninggai. Ladôm ureueng óh watèe ka keuneuk meuninggai geuh, na ureueng nyang atô, hai tanyoe keuluwarga. Tacok jaroe ka tapeuduek keunoe. Óh watèe gobnyan peusiapan ka keuneuk meuninggai. Hai jaroe teuka inoe. Lheueh meuninggai, nyan jaroe nyan payah peuleueh balek. Nyan hana teungoh kreueh jua. Ha, meunyoe teukeudi hana, nyan teungoh tangieng até. Meunyoe teumpat hana rhueng peuleueh, nyan teungoh teuteumanoe susah. Ha, geuyue peurunak laju lam watèe nyan, kareuna nyan mantong na sisa-sisa. Sisa darah nyang gohlom mati darah. Ha, nyan ka mantong tu'uem badan, ban-ban meuninggai mantong tu'uem badan. Ha, nyan meunyoe teukeudi tarumpok. Ha, tarumpok janazah, meunyoe teukeudi hana. Ha, lagèe haba nyan. Ha, meuteumé ureueng idéh lam ie, meuninggai lam ie. Berarti sigohlom peugöt meunoe, ataupun lheueh peugöt meunoe. Nyan biasa geupeugöt jaroe meunoe teuka keuneuk meuninggai ka. Ada na kam ni, teungoh meuninggai na nyang meunoe. Meunyoe teukeudi taneuk peugöt lagèe nyoe, nyoe peugöt nyoe sigohlom meunoe. Nyoe ka lheueh meunoe? Meunyoe teukeudi ka lheueh tapeugöt meunoe, nyan ka jeuet peuduek meunoe, singoh beungoh insya Allah teupeuleueh. Kon nyoe gohlom meutagrak-grak ka meunoe, sampai peugöt lé. Ban tangieng lé geutanyoe ka lagèe nyan, ka lheueh meuninggai. Memang ka bunoe nyang meunoe jaroe geuh. Gohlom meuninggai biasa ka peugöt meunoe. Nyan payah peuleueh. Payah peuleueh lé. Meunyoe hana jaroe nyoe keu meunoe ju sampai singoh beungoh. Ente meuninggai malam kan singoh beungoh, nyan han jeuet teubuka lé. Itu yang mereka dah pergi kapah je minta menang awak. Nyo. Nyan pah geutanyoe nyang ureueng seumanoe hampa. Ha. Kapah. Ladôm ureueng meunoe. Kon ék sekadar geupeuduek ék noe. Geumita taloe geuikat. Ngak göt pah krab. Ha. Meunyoe teukeudi untuk babah, nyoe geuyue ikat. Sunat watèe ka lheueh meuninggai, meunyoe babah gobnyan teuhah nyan geuyue ikat. Geuyue peukrab supaya bèk rayeuk that teuhah. Pakon keuji pandangan. Selain daripada itamong angén ataupun itamong binatang, keuji pandangan. Meunyoe ka pasti gobnyan meuninggai, óh lheueh nyan mata teukeudi teuhah geuyue tôp. Hai paleng kureueng geuyue kheun teutôp nyan, "Bismillah wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Beututôp. Oke. Bèk teuhah meuta. Meunyoe teuhah geukira lé ureueng gohlom meuninggai, ataupun lé ureueng nyang yo geukira kayèe bleuet. Nyan serba salah cit kan. Ha, teukeudi lheueh tapeukrab bacut kan? Ha, tapeukrab, ka lheueh tapeukrab ka tatiga na. Teubleuet lom. Nyan bèk tapeuduek glak. Bèk teuh kaya mita alim nyan ikan. Nah, nyan ka teuhah bacut nyan ka teuh. Ha? Bèk teuhah that. Ha, fahsyun. Pun ke bermain. Ka. Ha. Wa adhafa kullu jarihatin, jarahatin. Dan dhaiflah semua anggotamu, tidak lagi berlaku setelah datangnya kematian. Falam yatruk lahu quwwatun li istighasah, maka tidak tinggal bagi engkau kekuatan apapun untuk dapat membantu. Maka sebelum kejadian itu berlaku, bertobatlah sebelum terlambat. Ammal aqlu faqad ghusyiyat waswas. Adapun akal geutanyoe, nyan lheueh meuninggai tanyoe akal geutanyoe pakriban? Adakah mantong berlaku? Ha, karena geukheun lé ureueng. Peugah lé ureueng nyan tina meuninggai, ketika na ureueng meuninggai, nyan na ureueng meuninggai sampai tanyoe nyan beuet Yasin ataupun tabaca Quran, bèk rayeuk-rayeuk that. Pakon? Meulang-lang nyawa. Hanjeuet muphom rayeuk-rayeuk. Meunyoe gohlom kusuci, ha, nyan kok iwoe lam manyèt, kok iwoe lam nyamong. Kon. Antara percaya dan tidak. Ha, karena lé geutanyoe hakikat droe, tanyoe mantong tateupeue soe droe. Ha, akal dia dalam keadaan syok. Nyan watèe ka meuninggai, tanyoe mandum lagèe nyan. Nyoe geupeugah watèe ka meuninggai paki. Adakah orang yang pandai, orang yang jenius, orang yang kuat ingatan, setelah kejadian meninggal, adakah akan berlaku akal pikirannya? Bèk ilèe tapeugah ka maté berlaku, ureueng stroke ada akai. Ureueng stroke meunyoe puléh dua mueng. Dong. Payah install ulang. Nyoe bina program error mandum. Payah terapi, payah terapi balik, payah peuturi keulai. Lagèe ureueng keunong peunyakét pitam gadôh ubena ureueng nyang na dalam ingatan geuh. Ha, terhapus data, ha, secara tak terduga. Ha. Nyan payah kembalikan pikiran geuh nyan beulagèe thot. Kiban cara? Payah peuubat. Meunyoe ureueng ka meuninggai, nyan leubeh daripada kejadian nyan. Ammal lisanu faqad abkama. Maka semua lisan yang ada, kita pandai berbicara. Lidah tanyoe paséh that untuk berkelit meunoe, berkelit meudéh. Tapi ketahuilah, setelah datang kematian, maka lidahmu itu akan membisu. He. Wa ammal atraf faqad ad'afaha. Maka, dan ketahui olehmu semua anggota tubuhmu, maka sungguh dhaif ia tak berdaya. Wa yu'addu law qadara ala istirahah bil anin wasiyah. Ha, maka, dan membawaki ia, jikalau kuasa seseorang al istirahah bil anin wasiyah. Andai kata geutanyoe meuteukeudi mampu, nyang na mampu nyang keuh menahan kepedihan. Sakét. Na takalon ureueng ka lheueh meuninggai, nyawöng ka iteubiet, aneuk gaki meutat-meutat. Padahai nyan ka pasti iteubiet nyawöng. Malam nyoe buruk mata nyoe mantong meugopo. Kiban jeuet. Karena tadi kaméng, kaméng ka maté nyang mé-mé na. Udah keuneuk gapah angén tu. Meugerak-gerak. Nyan tileuh tadi atau, ladôm binatang lheueh tadi atau tacok tadi lam tima, turun tima mantong mé-mé. Nyan peue masih tersisa darah. Na nyang gohlom berhenti. Sakét dah. Nyang mangat dia peuseungab laju. Nyan bak hana, bak takit, tapeuseungab nyan kiban cara? Oh, hana cara. Leubeh-leubeh meunyoe ureueng berdosa nyan beuraya that lom. Walakinnahu la yaqduru ala zalika, tetapi siapa pun tidak mampu berbuat demikian. Taneuk lakée bantu hanjeuet, taneuk bergerak hanjeuet, apapun hanjeuet. Pakon? Karena dengan sebab kehilangan nyawa, maka hilanglah semua yang pernah ada. Ha, nyan nyang hawa that-that ilée, teuh bang-bang meuninggai teuh udeb lom. Ha, meunyoe teukeudi gohlom geuseumanoe, nyan gohlom geujeulaih. Lheueh geuseumanoe, ya, lheueh geuseumanoe jeunazah, nyan baru tapeugah haba. Jitangieng ureuëng, ya, ureuëng nyang jak-jak u rumoh, jak ngieng tanyoe ka hi, ka jadeh meuninggai. Nyan lagée geupeugah likot. Maka banyak orang tak tahu dan bahkan tak mungkin mereka tahu apa yang sedang kita bicarakan di saat takalon ureuëng jak-jak ikot. Kalon aneuëk iklik, kalon peurumoh iklik, kan ka geupeugah aju. Kalon saudara geutanyoe, ngon-ngon geutanyoe. Nyang saboh keureuja jameun inoe lam donya. Paléng-paléng awaknyan bri peugah, "Sayang." Padahai barô bak lheueh geumeuduek-duek ngon lôn. Sayang aneuk miet ubit-ubit that. Sayang pulan, sayang pulin. Hanya itu yang bisa mereka katakan. Lebih daripadanya, tidak bisa berbuat apa-apa. Ha, makanya kali-kali geunasehat tanyoe likot, maka jangan terlalu engkau berharap pada bahagia, pada dunia. Ha, tanyoe bék taharap nyoe, taharap jih bak dunia nyoe. Pakon? Karena di sini tidak ada apa-apanya. Lebih-lebih pertolongan yang sebenarnya, yaitu mengharapkan ridha Allah, mengharapkan bantuan Allah, mulai inoe lam dunia, lebih-lebih watée trok geutanyoe dalam alam barzakh. Semoga jeuet keu naseuhat bagi pribadi lôn, jeuet keu naseuhat bagi geutanyoe bandum, beuna ingatan peringatan kepada geutanyoe bandum, dan ingatlah orang tua kita yang telah pulang menghadap Allah. Mereka sangat membutuhkan doa dan kebajikan yang dilakukan oleh anaknya yang pernah mereka lahirkan ke dunia. Bék tuwoe tanyoe keu ureuëng syik teuh. Wallahu a'lam. إن الله وملائكته يصلون